Allin p'unchay ñañay turaykuna. Academia Mayor de la Lengua Quechuapi runasimita yachashani. Kunanmi yachasunchis willakuyta Muyaqa Llawlli y Yawar Ch'onqa manta. Purun wayq'ukunapi huk ñanpa kinarayninpi kinsa yurakuna kuska wiñarqanku: Muyaqa, Llawlli chaymanta Yawar Ch'onqa. Kinsantinku rimanakuqku pin aswan allin kasqanmanta, hinaspapas pin unuq sispanpi kananpaqwan. Unuqa hatun sach'aq sikinpin quchachasqa karan. Runakunapaq sapankanku aswan chanin kaqku, chaymi allinkayninkuta qhawarichiqku. Muyaqa ñut'u rapinkunawan ñawpaqta rimarisqa: Nuqaqa sinchi allinmi kani ima wiksa nanaytapas hap'inaypaq, wiksa q'iwiyta hinallataq wiksa punkiytapas, chaymi runakuna uqata qhawariwankupuni. Yawar Ch'onqa Muyakaq nisqanta uyarispa ñawpaqman churakuspa nisqa: Nuqa hinaqa manan kanchu, sapallaymi kani runakuna k'irikuqtinku yawray nanaykunata hinallataq k'iriykuna thanichiq. Khumpa pisillatan rimana Llawlli nisqa. Chay pachapis kiskayuq raphinkunata allichasharan: Manan mayqinpas nuqa hinaqa ch'uqu ch'uquta chaymanta chhullitapas hampinchu. Chhaynatan sapankanku allin kayninkuta qhawarichispa seqachinakusqaku. Chayllamansi sinchi ch'uqu ch'uqushaq erqe chayamusqa, Llawllita qhawarisqa, kulli t'ikankunata hurqosqa hinaspa matipi ukyananpaq apasqa. Chaywansi Llawlliqa atipaq hina kasqa, ichaqa chay qhepallamansi huk qoya osqhayllata purishaqtin unu qochaq patanpi susakusqa hatariqtinmi wist'uyta qallarisqa. Muyuriqninta qhawarispa Yawar Ch'onqaq raphinkunata rikurusqa. Kay quran. Muyakasqa yaqan atipasqa hinañan kasqa, hinamansi inti haykuytaña huk kuraq wiraqocha sinchi wiksa nanaywan wiksanta hap'iyukusqa hamusharan, Muyakaq raphinkunata pallasqa wiksa nanayninta. P'unchay tukukuqtinmi kinsantin qhorakunan allin kayninkuta yachasqaku, chaypi kasharanku allinkunata ruwanankupaq ichaqa mana seqachinakunankupaqchu. Añay!